Nah, di sini infonya info kurang nyaman pang. Nah, hitungannya jadi kita nih infonya datang dari Hulu Sungai Tengah. Nang di mana di Hulu Sungai Tengah nih ada angin puting beliung lah nih ai. Jadi habarnya di sini lah angin puting beliungnya nih menampuh 43 rumah desa di Sungai Buloh. Wah, banyaknya. Nah, jadi gara-gara itulah pemerintah nih memberi bantuan jua duit gasan perbaikan. Nah, kayak apa habarnya lah? Kula-kula lah kita itih bersamaan gasan buhan pian berataan. Angin puting beliung menampuh rumah warga di Desa Sungai Buluh, Kecamatan Labuan Amas Utara, Kabupaten Hulu Sungai Tengah, Provinsi Kalimantan Selatan. Musibah ngini mengakibatkan 43 rumah rusak. Ada nang rusak sedikit haja wan ada nang rusaknya sing banyakan, serta sawat maulah mati listrik seharian. Kepala Desa Sungai Buluh, Bapa Suryani, mamadahakan, angin puting beliung ngini wayah Jumahat 19 Desember, sekitar jam 11 malam. Meskipun rumahnya rusakan, warga tatap badiam di rumah. Pahadangan ngini menutupi atap rumahnya lawan terpal. Selain ngitu, pemerintah daerah Hulu Sungai Tengah hancap mencatati wan memberi sembako lawan warga yang kena musibah. Bupati Hulu Sungai Tengah, Bapak Samsul Rizal, jua memastiakan buhan nang kana musibah pacangan dapat bantuan duit kada sama, mulai 2,5 juta sampai 15 juta, gasan perbaikan imbah musibah angin puting beliung. Berdasarkan data BPBD di situ, musibah angin puting beliung ini jua menampuh 14 rumah di daerah Kecamatan Pandawan. Selain itu, sepalih warga sudah membaiki rumahnya sorangan.